Masuk. Bang. Main kopi. Ya Maha Besar. Hah? Lu main lagi dak? Basing, Om. Oh, dengan Odi. Awas, awas, awas. Ngapo? Hah? Iya, bela. Sorry ya. Matanya lah tajam. Semangat, Erik. Dah. Dah. Bayar. Iya. Dia berdua langsung. Tiga orang. Tiga, tiga. 24, eh. Nah, dompet aku di ini. Ini. Oh, rekam. Main dulu. Ya, tadi. Aduh. Duluan lah, Dek. Sudah, Ber? Sudah, dia aku. Tak, belum, lakon. Dia aja. Belum lakon. Kau ni, Dek, banyak ego kawan. Namo aku tebalik terus kau, Dek. Wan, Wan ini kau. Wandi terus kau sebut. Nama saya Ramadan. Amin, Om Randy wae. Hah? Laporan dulu, mereka tuh, Dek. Beli di ini. Logo. Ah, dia aku pakai ini. Ayo. Nah, tahu. Besok malam dak main atau Kiki? Main cuma malam. Main Kiki. Tidak, Kiki itu namanya, Kiki yang jago parkir. Katanya dak main besok malam, mandi kah? Gitu. Lah. Cuti gratis. Tumben mandi. Padahal besok malam tu lah dia tu yang rame. Yang lain dak punya. Yang mana HP aku? Jumat, anak Jumat. Jumat sore. Di mana? Di Dharma Jaya. Yang tadi, bareng tadi. Bareng siapa? Tadi. Ada aku nge-repost story dia. Yang kata kau dak ngajak, dak ngajak. Oh. Ya, itu kabar dia banyak. Sorry, kabar dia. Main. Sama sistem. Dari sistem tak bayar. Kok bisa? Itu kan dari perusahaan. Oh. Datang juga dapat. Tapi progres kau jauh nian sekarang. Iya. Oh, cemesan kau. Oh, ya. Oi. Hati-hati ya. Thank you, Dek. Sayup-sayup ku mendengar. Oh. Sudah. Aman. Ingin rasanya aku Untung dak yes, Don. Erik. Balik lah, besok gawe. Terbayang satu wajah. Ai, demam. 9-7. Lagi ini. 09.